gue ya diem-diem udah kayak PJ Hu apa Lee Chong Wei. Ngapain lu bocah kunyuk? Rapi amat lu. Mau kemana lu? Mau ke rumahnya Polala. Anu dekat rumahnya Bang Bewok. Mantep tuh cewek. Baru. Lala, ntar dulu dah. Lah, itu mau gibitan gua, kampret. Aduh, awas lu ya. Deket-deketin dia yuk. Awas lu. Udah, gua duluan, bodo amat. Lah, kagak bisa begitu. Siapa cepat dia dapat. Ntar lu tunggu. Siap, tungguin lu. Apaan sih? Gue lihat ada duit tuh. Buat gua. Mau apa lo? Duit kita nih bang. Duit gua. Duit gua. Duit gua. Kan gue yang lihat duluan. Tapi kan gue nyampe duluan. Kan gue nginjek duluan. Mau apa lo? Waduh. Ya udah, kalau emang lu pada berdua mau, gue lelang nih. Mulai dari 1000 pertama ya. Berani nggak? Berani gua bang. 2000, 5000, 7000, 10.000, 11, 1.500. Naik lon. Iya salah. 13.000, 15.000. 20.000. Anjir, gue nggak punya duit lagi nih. Ah, gue nyerah dah. Nih bang, gue yang menang. Nah, gitu dong. Jadi lu nih menang ya. Dah tuh lu ambil. Loh, kalah kan lu? Lu bujuk 5.000. Lu makan tuh. Pus. A few moments later. Lumayan kan 20.000. Boleh bohongin tuh bocah berdua. Nah, sekarang gue pengen istirahat dulu. Pada pegel banget ini badan gua. Keliling doang. Aduh, adem nih di bawah pohon jambu. Pet, tunggu dulu, Pet. Aduh, apa sih? Aduh, capek banget gua. Udah, gua jadi males ke rumah Lala. Kita ke pohon jambu aja yuk. Kita makan jambu. Ah dulu, nyari warung dulu buat ngopi. Ah, udah buruan aja udah. Udah yuk. Tar dulu. Tuh ada si Bewok. Lah iya ono, si Bewok. Kagak ikhlas pisan gua dikerjain sama dia. Pet, kita kerjain aja nyok. Kayaknya itu bocah lagi tidur itu. Kesel juga sih gua. Tapi ngerjainnya gimana? Nih, gua bawa lakban. Kita lakban aja gimana? Lah, boleh. Ayo. Bener, Pet. Tidur kan orangnya? Oke. Nih lurusin dulu kakinya. Udah, kakinya berat banget. Kaki apa cocoran beton? Dong, siapin lakbannya. Oke, siap. Waduh, dia melek. Waduh. Ampun bang, ini bukan ide saya, tapi idenya bodong. Beneran deh. Iya deh. Saya lakban dia. Saya lakban. Sini lakbannya. Lu aja gua lakban. Lah, kok jadi gue yang dilakban sih? Ini semua kan ide lu. Nah orangnya bangun. Gimana ini? Daripada ntar lebih parah lu dilakbannya sama dia. Udah ikut gua. Pet, udah Pet. Udah Pet. Oi, udah oi. Lah ini semua kan ide lu. Udah ya gua nggak ikut-ikutan. Aduh. Aduh maaf bang. Nggak sengaja bang. Buset, itu orang tidur beneran. Gua kira mau melek. Udah kayak ikan sapu-sapu tidurnya melek. Ah, mumpung dia belum bangun, gua lari ah. Pet, tega banget lu sama gua, bener-bener dah lu.